Qeqertat 22-nik inoqartoq nunaqarfittut 18,4 millionit koruunit atorlugit inerisaqqinniarneqalerpoq. Qeqertanilu ukioq kaajallallugu piniagassaqarluartarmat inerisaqqinniarneqarnera nuannaarutigineqarpoq. Qeqertani qaleraleqarpoq ukiuunerani qaleralippassuup taqqama. Nipilersortartup Tusaamasap 95-ilinera pillugu aamma nutaarsiassiissaagut, pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qeqertat nunaqarfittut inerisaqqinniarneqalerpoq. Qaanaap eqqaaniittoq qeqertat 1980-ikkut qiteqqunneranni nunaqarfittut akuerisaajunnaarpoq. Qeqertallu eqqaani piniagassaqarnera pissutaalluni inunnik 20 30-llu missaannik taamanikkulli ukioq naallugu inoqartuarsimavoq. Qeqertat ullumi qanoq inissisimanersoq atagu qimerluulaariartigu. Nunatta Naatsorsueqqissaartarfiata kisitsisaataa naapertorlugit qeqertaq 22-nik maanna inoqarpoq. Nunatsinni illoqarfiit nunaqarfiillu tamarmik innaallagissiorfeqartut qeqertat Qaanaamiit kimmut 40 kilometerisut ungasitsigisumiit iloqqisitsigisumiittut kisimik innaallagissiorfeqanngillat. Taamaallaallu generatori innaallagissamik pilersuisutut atorneqarluni. Innaallagissiorfeqannginnamik TV-kkut, raatiukkut, internetikkut oqarasuaatitigullu attaveqanngillat. Avammullu attavituaraat satellittelefoni, tassa qaammataasiaq aqqutigalugu oqarasuaat. Pisariaqaraangallu aatsaat taanna atorneqartarluni. Qeqertat nunatsinni inoqarfinni kisiartaalluni avammut attaveqanngitsoq ammaqqinniarneqarpoq. Aningaasanummi inatsimmi allassimavoq 18,4 millionit koruunit Inatsisartut immikkoortitsisimasut. Aningaasat taakku innaallagissamik imermillu pilersuiveqalernissamut atorneqassapput, kiisalu pisiniarfimmut attaveqaatinullu aamma atorneqassallutik. Tamannalu Avannaani nuannaajallaatigineqarpoq. Naak qeqertat pisortatigoortumik nunaqarfittut 1980-ikkut qeqqata missaani akuerisaajunnaareeraluartoq ukioq naallugu inoqartuarpoq sulilu inoqarluni. Aasakkut qilalugaqarluartarnera ukiukkullu qaleraleqarluartarnera pissutaalluni qeqertat najugarineqarpoq. Atugassarititaasullu pitsaanerpaanngikkaluartut Qaanaamiit Siorapalummiillu allaat qeqertanut nuukkusuttoqarpoq. Ilaana nuukkusuttoqarpoq. Inuit susaasarpakka taamatut oqaluttut. Qeqertani illussaqaraluarmat nuussagaluarpunga. Tassa kallerinninga immaqa kingorsaataalaaginnarunarami nerisarneqalerpat taava qeqertamut nuuttoqarnersoq ilimanarluinnarpoq. Qeqertanimi ukioq kaajallallugu piniagassaqarluartarpoq. Qeqertani qaleraleqarpoq ukiuunerani qaleralippassuup taqqama. Illikartaalaaginnarluni amusassarpassuit taqqama. Aamma aasakkut qilalukkerisarput, qilalugaamasarput. Piassammi nuuttuannangajappat ukiut tamaasa. Inuussutissarsiornikkullu periarfissaqarluarmat qeqertani najugallit qeqertat ineriartortinneqarnissaat kissaatigaat. Neriutingaatsiarpara assut qangarsuarli anguniartuaratsigu taqqassumik nukissiorfeqalernissaa aamma imeqalernissaa qangarsuarli tassa eqqartortuagarput kiisami Naalakkersuisut illikartitsigimmata paasinnilersimammata aamma qalerallit Qaanaamut tunisaanera ikalingaatsiarnikuummat amerleriangaatsiarnikuummata neriulluarnarpoq. Taavalu allarluinnarmut. Innuttaasunik ataatsimiisitseriaaseq pisarnermiit allaanerusoq pisariaqalersoq tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami siulittaasuusoq Vivian Motzfeldt isumaqarpoq. Inuiaqatigiinnut pingaaruteqarsinnaasunik innuttaasunik ataatsimiisitsisoqartillugu inuusuttut peqataasut qaqutigut naammattuugassaasarput. Tamatta nassuerutigisariaqartarpoq taanna periuseq nutartigassarujussuuvoq. Inuusuttut innuttaasunik ataatsimiisitsisoqartillugu akuuneq ajorneri ilisimatuussutsikkut misissuinerup takutikkaa ilisimatusartup Anna Sofie Kjævesdalip oqaatigaa. Det tyder meget på. Tamatumuuna takusinnaannguatsiarparput innuttaasunik akulerutsitsiniarneq iluaqutaanngitsoq. Taamaammallu ilisimatusartup innuttaasunik ataatsimiisitsinertut taallugu paasititsiniaasoqartarnera isornartorsiorpaa. Allannguisoqarnissaanullumi piffissanngorsorineqarpoq. Periusitoqaavoq immaqa ajornannginnerpaaq, ilaatigullu immaqa piffissaq killilernerup tunngavigisaanut annertoorujussuarmik atorneqartartoq. Pissutsit allanngorneri malillugit innuttaasut peqataatinniarneqartariaqartut siulittaasoq isumaqarpoq. Ullumikkut innuttaasut ataatsimooriaasiat allanngornikooqimmat aamma taanna eqqarsaatigilluaqqissaagassaavoq innuttaasunut apuussiniarnitsinni. Inuusuttut soqutiginninnerisa killeqarsinnaasarnerat assigiinngitsunik pissuteqarsinnaasoq inuusuttut naapitagut naliliipput. Immaqa aamma inuusuttut piffissaqanngippallaarput ilinniarlutik timersorlutik soqutigisaraanni arlaannik sulineq. Tamakku tungaatigut immaqa piffissaqarsimanngillat. Inuusuttut peqataatinneqassappata innuttaasunut ataatsimiisitsisarnerit aqqutissaasorineqanngillat. Ugguuna taasinnaavara paasissutissanik amigartunik saqqummiussuisarput, taavalu inuusuttut atorluartagaat soorlu Facebooki atorneqarneq ajorpoq. Inuusuttunut aamma tassuuna saqqummiussineq tulluarnerulernikuugami ullutsinni. Inuusuttullumi soqutiginninnerulernissaat anguniarlugu misileraasoqarusuppoq. Ilinniartut ilinniarfigisaannik ornillugit, meeqqat atuarfianni ornigulluni, Sulisitsisut Kattuffiit ornillugit, ila. Taamaalilluni periuseq assigiinngitsunik misilerarneqarsinnaapput innuttaasunut ataatsimiititseriaatsip allat. Isumaqatigineqarporlu. Allatigut saaffiginnissutit atuarfeqarfinnut ilinniartitsisumi inuusuttut ilinniarfianni soorlu saaffiginnittoqarsinnaavoq immaqa aamma tassuuna amerlanerusut takkussinnaassapput. Atassut Inatsisartunut qinersinerup kingorna ilaasortaatitaqalissaguni naalakkersuisooqatigiinnut peqataassanngitsoq Atassutip siulittaasua Siverth K. Heilmann oqarpoq. Soorunami qinersinissap inernissaa utaqqeqqaartariaqarparput, kisianni 1995-imiilli naalakkersuisooqatigiinni suleqataasarnitsinni pilliuteqarpallaartarsimasutut misigisimavunga. Taamaattumik massakkuugallartoq illuatungiliuttuunissaq uannit pingaaruteqarpoq aamma Inatsisartunut ilaasortaateqalernissarput pingaaruteqarluni, Siverth K. Heilmann oqarpoq. Inatsisartunut 2014-imi qinersisoqarmat Atassut, Demokraatit Siumullu naalakkersuisooqatigiilerput 2016-imili suleqatigiikkunnaarlutik. Kalaallit Danmarkimiittut nunaniluunniit allani najugaqarallartut Inatsisartunut qinerseqataaniarunik qinersinissamut sapaatip akunneri pingasut sioqqullugit sumiinnertik nalunaarutigissavaat. Inatsisartunut qinersinissaq ukioq manna aprilip 17-ianni 24-niluunniit ingerlanneqassaaq. Qinersisinnaanermut inatsit 2012-imili allanngortinneqarmat qinersinissaq sioqqullugu innuttaasut nunatta avataaniikkallartut siornatigut sapaatip akunneri arfinillit sioqqullugit sumiinnertik nalunaarutigereertaraluaraat sapaatit akunnerinut pingasunut sivikillineqarpoq. Tassa assersuutigalugu kalaallit Danmarkimi nunaniluunniit allani ilinniartut matumani pineqarlutik. Niels Thomsen KNI A/S-imi siulittaasutut ingerlaannartumik atuutilersumik tunuarpoq. Sooq tunuarnini toqqaannartumik oqaatigisinnaanngikkallarlugu ilisimatitsivoq. Niels Thomsen aggustimi 2013-imi Naalakkersuisunit KNI A/S-imi siulittaasunngortinneqarpoq, ukiullu sisamat qaammatillu arfinillit siulittaasuulluni. Siulittaasutut tunuarnera KNI-p ajuusaarutigaa. Oqarlutillu KNI A/S-ip nukittunerulersimaneranut Niels Thomsen pisooqataalluinnartoq. Niels Thomsenillu oqaatigaa siunissami sulinissaminut piffissamilu pingaarnersiuinermik tunuarnini pissuteqartoq. Patajaatsumik toqqammaveerarluni massakkut KNI inissisimalersimavoq. Taava piffissanngorsorusimavara KNI tunuarfigeriarlugu sulinerup tungaatigut nukiat atortakkakka allamut atussallugit. Sumut allamut atussavigit? Taanna kingusinnerusukkut erseqqinnerusumik oqaatigisinnaalissuara, massakkut oqaatigisinnaanngikkallarpara. Imaannerluni qinersinissaq nalunaarutigineqarmat tassa kinguninngua tunuarputit. Qineqqusaalerpit? Oqarnittut kingusinnerusukkut oqaatigisinnaalissuara piffissaq sulinermut atortagara qanoq ilissilimmik ingerlateqqissanerlugu. Kalaallit qimmii pillugit ilisimatusartut ilisimalikkatik meeqqanut ingerlateqqinniarlugit atuagaq ilinniut meeqqat atuarfiini atorneqartussaq saqqummersinnialerpaat. Atuagaq taanna suliniummi qimmermi qimmip qimuttup piorsarsimassutsikkut oqaluttuaa sananeqaatimigullu ineriartorsimanera pillugit misissuinermi ilaavoq. Nunatsinni meerarpassuit taamaasillutik kalaallit qimmii ilisimasaqarfiginerulissavaat qimmillu piujuaannarnissaat qulakkeerneqarluni. Taama naalagaaffiup uumassusilerinermik katersugaasivianeersoq ilisimalikkanillu ingerlatitseqqiisartoq Ane Katrine Kjærløf nassuiaavoq. Fordi vi synes, det er en meget væsentlig del af den grønlandske kultur. Kalaallit piorsarsimassusaannut pingaaruteqarluinnartuusorigatsigu taavalu aamma meeqqat qimminik qimuttunik qimmillit kalaallilluunniit qimmiinik takunikuunngisaannarsimasut qimmit taakku pillugit ilisimatuussutsikkut paasisanik ilisimasaqarnerunissaat pingaartikkatsigu. Atuagaq meeqqanut arfineq-pingasuniit 13-it tungaanut ukiulinnut naleqqussagaq 2019-ip ingerlanerani saqqummersinneqarnissaa pilersaarutaavoq. Atuakkallu imarisai Ane Katrine Kjærløfip ima nassuiarpai. Det bliver både noget med slæde. Qimmit pillugit oqaluttuatoqqat itsarsuarnitsanik misissuinermut tunngasut ineriartornerat Kalaallit Nunaanni qanoq atorneqartarnerat qangalu qanoq atorneqartarsimanerat peqqissusaat pissusilersornermikkut ilisarnaataat taavalu aamma qimusserneq allaaserineqassapput. Atuartitaanermut aqutsisoqarfik piorsaanermullu immikkut ilisimasallit naalagaaffiup uumassusilerinermik katersugaasivianeersut suleqatigiillutik suliniummi qimmimi ilisimatusartut ikiortigalugit atuagaq suliarissavaat. Utoqqartatta ilaat nunatta politikkikkut ingerlanneqarneranut malinnaalluartuusarput. Inatsisartunut qaammatip tulliani qinersisoqartussanngornera Qaqortumi utoqqaat peqatigiiffianni ilaasortanit ullumikkut oqaluuserineqarpoq. Qaqortumi utoqqaat peqatigiiffianni ilaasortat Inatsisartunut qinersinissaq pillugu politikkerput. Siusilaalaaraluarpoq kisianni naalakkersuisut naalagaagami tassa ajoqutissaqanngilaq. Apersukkatta ilaat qinersisoqarnerit tamaasa qinersiartortarput. Qinerseqqaartalaarami pinaat tamaasa qinersiartortarput. Pikkorikkaluaqaaq kisianni. Utoqqaalli uku partiimut aalajangersimasumut qinersikkajuttuusarput. Tassami Qaqorsuarli partiit taakku uagut qinertakkakka suli attappakka. Kisianni oqarsinnaanngikkallarpugut maannakkut sorliisinersoq. Nungukkaluarluni maannakkut. Ilaalli isertugaqannginnerupput. Uagut Atassutaaneruvugut. Atassumik qinersineruvugut. Kisianni ilaasortaffeqanngilagut, naqisimaneqanngilagut. Taava perusukkutta kinannguarluinnaq kinarsuarluinnaq qinersinnaavarput. Qineqqusaartussalli utoqqarnit ukunannga qinerneqassugunik oqallorissuusariaqassapput. Apeqqutaasarpoq kina oqalullaqqinnersoq. Kisianni siumuusarpunga. Qineqqusaartut oqallerinneri anguniagalu tusarnaarlugit pikkiinnarpaarpakka. Taava pikkorikkaluaqaaq kisianni ilaa kisianneqartarpoq. Inatsisartunut qinigaasussat utoqqaat atugarisaat samminerussagaat qinersisartut aalajaasut isumaqarput. Angalanikkut taavalu utoqqaat atugarisai ajoramik maani Kujataani. Amigaateqaqaagut. Kinguleritsittaramisugut utoqqaat. Maannakkut meeqqanut politikki qatsutilerparput. Ullut tamaviisa taakku, taakku, taakku. Politikkikkullu ulluni makkunani pisut aamma allat malinnaaffigineqarput. Radiukkut tusarnaartarluni maluginiakkami ilagivaat suliassat uku pingaarutillit maanngareertinneqarmata. Suna? Mittarfissat. Inuussutissarsiornermi inatsit. Partiit siulliit tassa tamaasa. Utoqqaalli uku politikkerit ilaannut qatsussisimapput. Qinigaagaangamik Partiinut allanut nuuttarneri. Qinersisartuulluni partiinut allanut nuuppallakkaangat qiasugunartuullunga misigisarama. Inatsisartunullu qinersineq qanoq inerneqassanersoq utoqqaat uku apeqqutaatippallaanngilaat. Pissanganaq ajorpunga. Ajorsarama ajugaagimanu tassa. Assigiissippakka. Nipilersortartoq tusaamasaq Jørgen Kleemann ullumikkut 95-inik ukioqalersoq ilaquttanit kammalaataannillu Nuummi ullumi nalliuttorsiutigineqarpoq. Jørgen Kleemann nipilersornermik tusarnaartitsinermini inuppassuarnik nuannaartitsisartoq ullumi 95-inik ukioqalerpoq. Jørgen Kleemann Upernaviup eqqaani nunaqarfimmi Aappilattumi 1923-mi marsip arfineq-aappaanni inunngortoq maanna Nuummi utoqqaat angerlarsimaffianni Ippiarsummi najugaqarpoq. Inuunermi annersaa Upernavimmi najugaqareerluni Nuummut 2010-mi nuuppoq. Jørgen Klemannip ilisarisimaneqaatigaa supputaasallaqqissutsi nuannarineqarluartunillu nuuteeqqanik arlalinnik meeqqanik peqatigalugit saqqummersitsisarluni. Jørgen Klemann nersornaammik sølviusumik 2001-imi nersornaaserneqarpoq, 2014-imilu inuiattut ullorsiornitsinni, tassa juunip 21-anni, kulturikkut nersornaammik tunineqarluni. Jørgen Klemannip nuannaaqisup killitsisimaqisuullu ajunngitsuliorterpassuani qutsavigai. Maannamut qujaniarfigalugillu eqqarsaatigalugu aamma misigisaqarnaqaaq. Tamakkugappereersut eqqarsaatigalugit sulisimanerit assigiinngitsorpassuit, misigisallu assigiinngitsorpassuit. Qujaniarnerinnarmik inuunera imaqarpoq. Jørgen Klemann maanngaanniit aamma uagut pilluaqquarput. Tamakkuupput Qanoruumi ullumikkut takutisinnaasagut, unnussiorluarisi.